Татарстанның қосынған артисті Эльмира Галимуллина. Ура! Бір тональныста кира кейді, мен қазір ура! Мәселе. Біздің тағын бір рубрика біз қалды. Оның есімі... Бірінде есімі де еп. Әйдегіз, жырлы ғалі дұстылар деген рубрика біз аңа есімді таптық. Жырлы ғалі дұстылар мұрды ғалі. Сен келгеш, біргелешіп, әлі мені кешегіне еңа бір жыр яздық, эх қолмағашылары деген. Сен білесің біз кеше яздық? Үр яңа жыр. Дұстылар біз популяр, біз кеше жыр яздық. Аны бүгін енді кейінгі тез торалған тамақсызшыр арасында. Міне шул алмағашылары күйіне өзі біз жаңа куплетлер ойлап таптық деймештер. Бұл әлбәтте куплетлер сенімен дәйлі барысы да. Ой. Жерді баштайым өзім, әлбәтте, солист, филармония. Меннен сұңы дәуам етті консерваторияға ұқырға керегәтілі өші Лейсен. Ейін. Аннан сұң енді Оршаның қалық артисті Ильяс Ғазизов. Хәм син, әлбәтте син. Сенға да бірі куплет таптық. Сейләштік мән? Сейләштік. Ең мүхиме көңілі етіп жырларға. Хәм Алла берсе енді бұл жырны сенің концертіңда 31 март күні бірге бізге башқарға ясын. Финальный жыр болар. Ақырдан. Қонақтар қайтып кеткен. Әйде, әйде. О-о-о. Нәшіл жерім. Міне. Әйбет. Олар жырлап кетеді. Мәскәулерді сен ерейсің, Голыстадда жырладың, Бәлкі сүйләшіп берірсің, Менде барып жырлайым. Эх, язның айлары, Мартның аппақ парлары, Қашанғына тұқтар енді, Жәйгәдә көп қалмады. Эх, язлары, Мартның аппақ парлары, Қашанғына тұқтар енді, Жәйгәдә көп қалмады. Сәлесі бұлдырабыз, бұлдырабыз. Дауам етә өзің. Түймесін шешіп жіберейм де пиджакны. Давай. Тыңлағыз. Менің де үрген қызым йоқ, сенде киеу де түгіл, Арша келіні боларсың, шуны ойлам ерім кел. Эх, аязның айлары, мартның аппақ парлары, Қашанғына тұқтар енді, жәйгәлі көп қалмады. Эх, аязның айлары, мартның аппақ парлары, Қашанғына тұқтар енді, жәйгәдә көп қалмады. Дұстар, сіз әритімнен ошығасыз, ошығасыз біраз ғына мен. Қойсымыз ошыға, әйтелі. Айсы, кімдер ошыға? Нұқы сұғып ал әлі. Шаба, алға. Әйделейсен. Концертыңа билет берсен, күнді реклама ясын. Шәшләрің өзіңні кімі, кеше бір тұтып қарайым. Эх, язның айлары, мартның аппақ парлары, Қашанғына тұқтар енді, жәйгәдә көп қалмады. Эх, язның айлары, мартның аппақ парлары, Қашанғына тұқтар енді, жәйгәдә көп қалмады. Әқазір дұстар қашы. Әқазір дұстар, йоқ, әқазір бию болашақ. Әқа бию болады, биюні видео қашырға керек. Әйдем, мұнда қапанынан негіне. Бұлат, биліңді алып тұрасың қазір. Так, 2 килога ябығып. Доктор радио. Тәлі сұрсыз. Стоп. Эльмира тут ашықмағыз. Мене қазір болашақ, кірішіліш. Қазақстанның ат қазанған артисті Эльмира Каймуллина. Доктор радио сын тыңлым машинада үйде де. Өзімнің жырны құялар шынсында яқын көңілге. Эх, язның айлары, мартның аппақ парлары, Қашанғына тұқтар енді, жәйгәдә көп қалмады. Эх, язның айлары, мартның аппақ парлары, Қашанғына тұқтар енді, жәйгәдә көп қалмады. Қашанғына тұқтар енді, жәйгәдә көп қалмады. Рахмет. Браво! Қазір шақырасың мен де біздің концертің? Шақырам, әлбәтті! Бұл финальный жер оларға тиер. Сенің концертіңда. Сценарийны кереден язығыз, деме, ақырын. Сейләштік мәр? Аркестровку язамыз. Сейләштік, дұстарым. Бүгін бізді қонақта Татарстанның ат қазанған артисті. Бик мұлайым, бик тұрыш, бик ұңған жерші Эльмира Калимуллина еді. Алла берсе, концерті болашақ. Зур коллективлар, анда көп дұстары болашақ, шылай бет. Бәтін зал тұлы, сәхне тұлы. Күтіп қалам. Әде, шоқыр тағым бір қатмаре. Қазірлі дұстылар,
Мен сізіні шын күңілден өзімнің бірінші сольный концерті маша қырам. 31 март.